Parakai Poddobil Baro Sodar Para Sungmo Nesa Mukto Khalai Bagay ne Ceredona Hamdina Bagay Sungoro Tini Kaisa Motha Khalai Layuta Motha Khalai Lemani Karononka Sungo Ceredona Hamdina Bagay Parani Mukhe tamo Chin Paran Mukhe Poddobil Paran Mukhe Baro Sodar Ta Baro Sodar Para Tamani Bagay ini omo haike ma kuthum lai kanaro Oh Ceredong Nesa Nanglai Mani Takia Sungmono Hamdina ni Bagay Aboni Bagay Sung Ekta Tini Motha Khalai Layuta Motha Khalai Kata Obongka Pastor no Hungka Abo Guardian Kichama Naikol Nai Buma Bai Bupa Kichama Naikol Nai Oboni Pore Judi Buma Bupa Judi Samli Malia Hungka Jung Motha no Motha wo Paitung Chino Motha wo Sungno Saijona Ha Paitung Sung Apruke Bong Bagi Tongo Sini Nahar Mungka Ko Sung Mo Jotono Busa Laika Sung Bong no Butikai Bong no Rongmi Mano Sung Butikai Domon Kai Wancharok Tiprasa no Pai Tuniri Payo Tiprasa or local Borong no Palai Tongo Ba nong ne oro je sai tong nai ro Tongo Sadas Tozona Doctor Rogo Tangai Hami Paika Takta Shao ko Yagana Wono Para Wono Mantok Tongma Bagay Tasha Boro Abona Abon Tasha Bahar Tang Piruta Nang Piruta Ngendorok je para wo manthak tong Borok Bosung Baino Paitung Chino Motha Wono Borok Pai Sung Baino Zugung Paitung Bina Kok Saman Dang Zazagya Pano Bo Kaisa Borok Siang Wi Sai Kipka Sung Bono Joli Lap Kere Bo Sung Baino Paitung Sung Mo Abono Bono Bang Masauta Ngate kaisa ko nong ni mo thawo kuno politics bai gadaljak da na ba joto politics no nong ni oro tongi mano Joto no tongi mano Joto no tong mano Chala Burui Cerai Khanai Joto no Sung Bai Motha Mo Pai mano Kuno party Hani Kere Kesak Kupur Kekrang Hani Kok Kere Cengoro Joto no Mili Jak Sung Mili Lai no Samung no Khalai Layo Chin Mo Poddobil ni Iko Wota Sung Hai no Khalai Tung Sini Iko Chin Dopani Bororong no Hamdina ni Bagay Sung Hai no Borok Bo Khalai Tung Sung Hai no Borok Bo Motha Khalai Lai Sung Hai no Borok Bo Omo Hai Testa na Hatung Palnai Ba Pai Nyai Borok Bo Omo no Naikol Tung Ang Bong no Ba Tino Iko Sahorota Bango ko Bang Ma Bango Bahut Bango Angkai sudu sanai rok simi de tong na Sanai bo tongo Palnai bo tongo Aboni Bagay no Sung Hamdina ni Bagay Muko Sung Tak Testa Khalai Tongo Ta Angkai kubun jagrok bo khnai tong ma haike no ka sulainan hineng koi khnawo angkai aboni bising khono norok omni sigang boda o kamno Sengka Sung Sekang Mo Chung Sengka Seng Mani Iko Sengge Chung Mo Jakhana Kisa Op Mak Haike Tangai Hindi Samne election tongo Hunai Chung Op Khai Toni Dekha Iko Tak election Paika Iko Ngai Sekang Go Corona Torona Robong Tongma Bagay Chung Op Khai Toni Dezak Mani Tak Tasha Sung Tasha Mo Salu Khalai Kya election Bo Paika Ba Ngai Chinoro Tabu Asu Untai Corona Rok Ba Asu Sang Ungya Khoba Ngai Chung Mono Tak Tasha Salu Khalai Kya Sung Ceredong no Hamdina ni Bagay Mo je Iko Ungya Sak Chung Mono je Domon Khai Me Sak Chung Bo Sajak Chung Bo Sai Nyo Tanai Chung Mo Khain Thanai